Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala murid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Nabina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Amin ya rabbal alamin. Dengan melafazkan basmalah bismillahirrahmanirrahim, kita ikhlaskan niat kita masing-masing untuk mempelajari firman Allah Subhanahu wa taala bagi mendapatkan manfaat yang sebesar-besarnya. Insyaallah kita hari ini akan pelajari ayat yang ke-59 dari suratul Furqan, di mana dalam ayat yang ke-58 sebelumnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khasnya dan umat baginda pada umumnya dalam menjalani kehidupan di dunia yang tentunya tidak ringan, tidak mudah, dalam usaha kita mencapai ridha Allah. Maka untuk menjayakan cita-cita itu, Allah berikan garis panduan yang sangat nyata, jelas, yakni selepas berikhtiar hendaklah bertawakal. Jadi tawakal adalah syarat mutlak yang mesti diperlukan oleh setiap kita dalam mengarungi kehidupan. Tawakal kepada Allah sebagaimana yang telah kita fahami sama, menjadikan Allah sebagai wakil kita. Maksudnya menyerahkan segala usaha dan ikhtiar kita kepada Allah, biar Dia sahajalah yang akan menentukan hasil dan keputusan dari ikhtiar tersebut. Karena kita meyakini hanya Dia sahaja yang berkuasa menentukan hasil ikhtiar hambanya. Dia pula Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Bijaksana, Maha Mengetahui. Maka tawakal hendaklah melahirkan rasa tenang, rasa tentram, hilang kerisauan,
Karena segala urusan kebaikan dirinya akan dilakukan oleh Dia yang maha mengetahui, maha bijaksana, dan seterusnya dan seterusnya. Dan lebih-lebih lagi akan membuat kita yang bertawakal pada Allah menjadi tenang, kerana Allah memberitahu kita bahawa Dia Al-Hayyu Alladhi la yamut, zat yang hidup yang tidak mati. Bermakna kalau kita bertawakal pada selain Allah, ya sia-sia sebab Dia boleh mati. Hari ni ada, esok tak ada, ya kecewa kan. Orang menggantungkan hidupnya katalah kepada kekayaannya, ya pasti menyesal. Hari ni kaya, besok boleh jatuh lingkup. Orang menggantungkan keselamatan hidupnya pada kekuasaannya, ya pasti kecewalah. Kekayaan, kekuasaan tidaklah kekal. Tetapi bila bertawakal kepada zat yang maha hidup dan tidak mati, ya, inilah yang akan memberikan kita ketenangan. Tetapi Allah ingatkan, seakan-akan Allah berfirman, bila kamu sudah menyerahkan segala urusanmu kepada aku, untuk aku menentukan hasilnya, apapun keputusan yang aku nak berikan pada kamu, kamu hendaklah sentiasa sabbih bihamdi. Kamu sentiasa menyucikan aku dan memuji aku. Maknanya, jika sekiranya Allah memberikan kita keputusan yang tidak sama dengan apa yang kita inginkan, janganlah tuduh Allah yang bukan-bukan. Ya, jangan suudon. Jangan tanya apa pasal, tak boleh. Kenapa tak boleh? Sabbih, sucikan aku. Maknanya Allah kata, kamu jangan berfikir yang tidak baik tentang aku. Bahkan walaupun permohonan kamu, hajat kamu, aku tidak kabulkan, Allah kata, aku tetap terpuji dan kamu wajib memuji aku. Sabbih bihamdi. Sehingga orang tawakal ni hatinya tenang sebelum, semasa dan selepas. Maksudnya, ya. Jadi ada syarat-syarat yang perlu dipenuhi. Kemudian Allah memperkenalkan lagi siapa Dia yang kita disuruh bertawakal kepadanya ini. Kalau dalam ayat 58, Allah memperkenalkan dirinya sebagai Al-Hayyu Alladhi la yamut. Maka dalam ayat yang berikutnya 59, siapa Allah itu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy ar-rahman fas'al bihi khabira. Nah, dalam ayat ini Allah memperkenalkan pada kita tentang kekuasaannya. Alladzi, zat yang, Allah adalah zat yang khalaqa, ya. Khalaqa, Dia telah ciptakan as-samawati, akan beberapa langit, itu jamak tu, plural, wal arda, dan bumi, wama ma anak panggil ma apa yang, tu kalau anak panggil ma, jawabnya apa yang. Ma tu apa yang,
Kalau mak, air. Anak tu, budak tu nak minum, tu panggil mak, itu mana nak minum lah. Wama, dan apa yang bainahuma, di antara keduanya, maknya dan isinya lah, apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi. Berapa lama? Fi sittati ayyamin, dalam masa 6 ayam, ya. Tak perlu diartikan hari lah, takut nanti hari yang dimasukkan 24 jam lagi salah. Ya, ayam-ayam aja lah, dalam 6 yaum gitu ya. Nanti penjelasannya. Tuma, kemudian istawa, ia beristiwa, dalam bahasa Melayunya bersemayam. Tapi bila cuma bersemayam, ya, di kalangan ulama akidah berbeza pendapat. Ya, artikan sajalah tumastawa, kemudian dia istiwa, sudah itu saja. Alal arsy, di atas arasy. Kemudian yang ketiga, Allah memperkenalkan siapa dia itu. Oh, Ar-Rahman. Ar-Rahman, yang maha pengasih. Fas'al bihi khabira, famaka is'al bihi. Sa'ala is'al. Sa'ala dahulu kita pelajari makna dua. Kalau sa'ala ada diikuti dengan an, maknanya bertanya. Yas'alunaka an. Sa'ala an, bertanya. Kalau sa'ala saja tak ada an, minta, meminta. Sa'ala tak ada huruf an selepasnya, maknanya meminta. Kalau sa'ala diikuti dengan an, katalah sa'ala anis sa'alu yas'alunaka anis sa'ah yas'alunaka anir ruh, itu bertanya. Mintalah bihi, dengannya, khabiran. Khabiran, yang maha mengetahui, yang mendalam ilmunya. Baik, jadi seakan-akan kalau ayat ini kita kaitkan dengan ayat sebelumnya, ayat sebelumnya Allah suruh kita bertawakal kepadanya, dan dia mampu menentukan mengabulkan permohonan kita. Bagi mereka yang mungkin meragui kemampuan Allah mengabulkan hajat hambanya, Allah kata, jangankan hanya nak mengabulkan permohonan kamu, wahai manusia, bumi langit pun aku berkuasa menciptanya. Itulah. Kamu sakit kan? Ya, ya Allah. Kamu mau sembuh? Ya. Adakah kamu nak aku sembuhkan? Mau, ya Allah. Bila itu hamba tadi meragui, tapi macam mana ya Allah, ini penyakit ni, iya ke? Engkau mampu ke menyembuhkan? Engkau berkuasa ke? Allah jawab, jangankan hanya nak menyembuhkan penyakitmu, bumi, langit dan isinya pun aku berkuasa inilah maksudnya. Ibaratnya, awak boleh ke angkat kursi itu? Macam tak yakin aja. Jangankan kursi, gunung Himalaya pun aku boleh tendang. Wah, katalah. Jadi begitulah ayat ini jadi sebab itu Allah kata, jangan kamu suudzon, tak percaya kepada aku. Baik, itu kaitan dia. Jamaah sekalian, dalam ayat ini Allah memberitahu kita bahawa dialah yang mengadakan bumi, langit dan isinya dari, teruskan. Dalam pertama, kesimpulannya, dalam ayat ini Allah memberitahukan kepada kita bahawa dialah yang mengadakan bumi, langit dan isinya dari tiada. Itu poin pertama. Allah lah yang mengadakan bumi, langit dan isinya dari tiada. Maknanya bumi langit dicipta oleh Allah dari tiada atau dari ada? Dari ketiadaan. Nih yang membezakan ya antara orang Islam dengan orang etis di sini aja. Poinnya di sini. Orang Islam mukmin, ya, orang mukmin Islam lah, agama Islam.
percaya bahawa Allah ini apa? Bumi langit dan dicipta ini khalaqahu. Apa makna khalaqahu? Dia Allah telah menciptakannya. Ya, okey. Dia Allah telah menciptakannya. Bumi langit dari isinya lah, kata al-alam lah, al-alam, al-alamu. Kalau orang Islam kata al-alamu, alam itu khalaqahu. Allah telah menciptakannya min adamin, daripada tiada. Ini orang Islam. Tapi kalau orang bukan Islam, yang kafir, ini tadi Muslim, jadi al-alamu, alam, khalaqahu adamun. Tengok, bezanya pada min ini saja. Kalau orang Islam berkeyakinan alam itu Allah menciptakannya dari tiada. Ini keyakinan kita. Sementara keyakinan golongan-golongan etis, alam itu, alam khalaqahu, telah menciptakannya. Ini apa ni? Ya, alam telah menciptakan akan alam adamun. Adamun. Adam tidak apa? Adam tadi apa? Adam? Tiada. Adamun? Tiada lah. Takkan yang sini tiada, sini jadi berdiri sendiri. Jadi kalau orang kafir kata alam itu telah menciptakannya atau diciptakan oleh ketiadaan. Pening ke pusing? Orang Islam kata alam itu Allah menciptakannya dari tiada. Orang bukan Islam, orang etis, contohnya, alam itu diciptakan oleh ketiadaan. Alam itu diciptakan oleh tiada. Jadi yang mencipta alam itu siapa? Tiada. Bagaimana mungkin suatu yang tiada boleh mengadakan jadi ada, sedangkan dia sendiri pun tak ada. Sehingga orang kata bahasa mudahnya, alam itu ada dengan sendirinya. Itulah maksudnya. Tidak ada sesiapa di belakangnya. Ya berada lah. Dan sampai sekarang bagaimana begitu tatur, itu semua dah dengan sendirinya lah. Nature macam tu lah. Jangan fikir ada kuasa di sebaliknya yang gerakkan. Bila tengok alat benda bergerak, kamu fikir ada yang menggerakkan. Bila benda panas, kamu fikir ada yang menjadikan panas. Bila jatuh, ada benda jatuh, kamu fikir ada yang menjatuhkan. Tidak, kata orang etis ini. Tidak ada. Semua itu berlaku dengan kebetulan, semua berlaku dengan sendirinya. Karena dicipta oleh alam yang ada ini dicipta oleh tiada. Pening tu. Sebab itu suatu hari bila alam itu tiada, kembali tiada, sudah selesai hidup. Jadi hidup tu hanya di sini, mati pun di sini, lepas yang di sini, tak ada yang di sana. Ya udah. Jadi tak payah fikir yang di sana, yang di sini saja. Yang di sana tu tak ada. Fikir yang sekarang saja. Jangan fikir yang nanti, sebab yang nanti tak ada. Fikir hidup yang di sini saja. Tak payah fikir kehidupan yang nanti, karena kehidupan yang nanti tidak ada. Kalaulah seperti itu, agaknya hidup ni membahagiakan atau menyengsarakan? Kehidupan seperti ini pasti sengsara ya Mas Kenan ya. Kalau hidup ada sini dan mati sudah selesai, habis cerita, zalimnya lah hidup. A bunuh B masa hidupnya. A hingga mati tak dapat apa-apa hukuman.
Bi hingga mati tak ada pembelaan. Katalah. Alangkah kejamnya hidup jika tidak ada kehidupan selepas kematian. Jadi alam dan isinya dicipta oleh Allah. Allah tu ada dari tiada. Dari mana kita tahu alam dicipta dari tiada? Berdasarkan ayat ini. Kesimpulan tu kita ambil dari mana? Nah, ini ialah. Dari mana kita tahu alam itu dicipta oleh dari tiada? Mana kalimat yang menunjukkan alam dicipta dari tiada? Nah, alam ayat ni lah, dalam ayat ni, ni. Dalam ayat ni. Itu masa mana kalimat atau perkataan dalam ayat 59 ini yang menunjukkan bahawa bumi, langit dan isinya dicipta oleh Allah dari tiada, bukan dari benda yang ada, tapi dari mana kalimatnya? Khalaqa. Lulus. Dahulu kita pelajari dah. Ada khalaqa, ada fatara. Ada ansya'a. Tengok. Ansya'a. Ada lagi katalah bada'a. Ada lagi katalah ja'ala. Quran semua gunakan. Terjemahan Melayu apa kalau dalam bahasa Melayu? Ja'ala, jadikan. Bada'a, jadikan. Khalaqa, menciptakan. Fatara samawati wal ard, menciptakan. Ansya, menciptakan. Pening baca terjemahan. Ja'ala itu mana mengubah sesuatu menjadi bentuk yang lain. Contoh umpamanya kapas, pokok kapas ya. Kapas kemudian dijadikan kain, kan diubah. Itu namanya ja'ala. Kayu, pokok kita tebang, kemudian kita buat meja, itu namanya ja'ala. Tanah liat, jadilah apa? Pasu ke apa? Namanya ja'ala. Jadi mengubah benda menjadi benda lain, itu ja'ala. Bada'a, mengadakan sesuatu tanpa contoh sebelumnya. Buat sesuatu yang tidak ada contoh sebelumnya, namanya bada'a. Sehingga dalam agama kita ada istilah bid'ah umpamanya. Allah berfirman badi'us samawati wal ard. Apa artinya? Badi'us samawati wal ard. Allah menciptakan bumi langit tanpa contoh sebelumnya. Badi namanya. Kan Allah badi'us samawati wal ard. Jadi langit dan bumi ini Allah cipta. Adakah Allah apa namanya ada semacam CP je? Tak ada. Ini bukan duplikat, bukan. Tak ada contoh. Allah cipta saya jamaah sekalian ni badi. Karena Allah mencipta saya seperti ini, tidak ada contoh sebelumnya. Tidak ada orang yang dicipta oleh Allah yang sebiji macam saya, sebelum saya dan selepas saya. Saya adalah antik. Satu-satunya. One and iya. Tidak ada yang sama. Ini pun tidak sama. Ini namanya badi. Jadi bila Allah kata badi, maknanya cop jari kita ini Allah cipta tanpa contoh. Inilah satu-satunya, dan tidak ada yang menyerupai sebelum, dan tidak ada yang bada'a. Khalaqa, mengadakan sesuatu dari tiada. Inilah khalaqa, mengadakan sesuatu dari tiada. Baik. Fatara, yang artinya menciptakan juga. Nah,
Fatara yang ada macam tu kan. Fatar ni zaman sekarang makna asalnya sebenarnya yakni memecah, membelah. Membelah. Contoh, kalau kita tengok umpamanya pokok apa ya? Ialah pokok kelapa umpamanya. Ya, pokok kelapa itu sebelum keluar buah apa namanya? Mayang, apa yang masih kan tak nampak buahnya kan? Ya, bunga dia. Kemudian terbuka. Setelah terbuka pula keluar apa tu? Ya, bunga ke apa tu. Nah, itu mana fatara tu. Okey leh, ada katalah sebiji benih padi umpamanya. Padi. Atau mungkin padi kurang keras, apa yang biji yang keras ya? Biji yang keras apa ya? Ya buah keras lah namanya. Ya buah keras, okey. Biji yang paling keras namanya buah keras. Ya iya kan? Ada yang lebih keras. Iyalah keras kan? Kita letak katalah dalam tanah yang lembab. Kita lembab. Kita siram dengan air, kita bagi baja. Mungkin sehari, 2 hari, 3 hari, kan? Apa namanya? Biji keras tadi sudah mulai membelah keluar apa tu? Apa namanya? Tunas. Nah, terbelahnya buah keras tadi, terbelah itu namanya fatara. Fatara tu macam itulah. Fatara mana? Belah, membelah. Sehingga mengeluarkan sesuatu. Jadi alam semesta ini dicipta oleh Allah dari fatara itu. Ada semacam terbelah, mungkin. Contoh fatara. Ansha'a, mencipta dengan berperingkat-peringkat. Contoh, daripada benih tadi, buah keras tadi, kemudian terbelah keluar tunas sikit, makin besar keluar, jadi cabangnya ada, rantingnya ada, pokoknya besar. Itu namanya ansha'a. Maknanya tidaklah hari ini kata kita tanam buah keras, esok tiba jadi pokok yang besar. Tak ada. Jadi ada bertumbuh, berkembang sikit macam tu ya. Tuh. Jadi Al-Quran ini menggunakan bahasa yang ini semua kaitannya penciptaan ni. Dan Quran semua gunakan. Tapi memberi maksud yang berbeza-beza. Saya ulangi ya. Kalau ja'ala makna mengubah saja. Asalnya apa ni? Tepung. Jadilah roti canai. Dari tepung jadi roti. Dari kapas jadi kain. Daripada kayu di hutan jadi perabot umpamanya. Ya begitulah. Itu ja'ala. Adapun bada'a, menciptakan sesuatu tanpa contoh sebelumnya. Sehingga ciptaan Allah ni semuanya satu-satunya. Paling mudah yakni cop jari kita. Ketika Allah menciptakan cop jari saya ni, tamprin saya ni, tak ada meniru cop jari mak saya ke, ayah saya ke, abang saya, tak ada. Dan tidak ada nanti selepasnya yang menyapai. Sehingga cop jari kita ni satu-satunya di dunia. Itu namanya bada'a. Dan hanya Allah yang maha berkuasa. Kalau buat sesuatu, buat 5 berbeza, itu senang. Kita buat 5 berbeza, senang. Tapi kalau 500 berbeza semuanya, makin susah. 5,000, 5 juta, 5 triliun, kirim salam. Dan khalaqa, mengadakan sesuatu dari tiada. Fatara itu mana membelah, betul lah. Dan fatara itulah akhirnya timbul tumbuh-tumbuhan yang banyak. Asal tak nampak. Karena benih di perut bumi. Terbelah, makin kembang. Ansha'a itu bertumbuh. Ansha, macam pokok. Kelihatan sekali. Baik, itu satu. Yang kedua yang saya sampaikan jemaah sekalian, sebetulnya bukan sekali ini sahaja Allah memberitahu kita. Ia mencipta bumi, langit dan isinya selama 6
hari. Bukan sekali ini saja. Dalam Al-Quran ada 7 kali Allah memberitahu kita bahawa Ia mencipta bumi, langit dan isinya selama 6 yaum. 7 kali. Bukan sekali. 7 kali. Ya, sebagai untuk rekod ya mas sekalian, tolong 7 kali itu direkodkan. Pertama dalam surah Al-A'raf ayat 54. Al-A'raf 54. Kedua surah Yunus ayat 3. Ketiga surah Hud ayat 7. Keempat ayat ini Furqan 59. 5 surah As-Sajadah ayat 4. As-Sajadah ayat 4. Keenam surah Qaf ayat 38. Qaf. Dan yang terakhir yang ketujuh surah Al-Hadid ayat 4. Dalam 7 ayat itu Allah memberitahu kita bahawa Dia menciptakan bumi, langit dan isinya dari tiada selama 6 yaum. Ya, itu hanya untuk koleksi fikir aja ya. 6. Ya. A'raf 54, Yunus 3, Hud 7, Furqan 59, Sajadah 4, Qaf 38, Al-Hadid 4. Baik, 6 hari ayat ni. Tetapi jamaah tentu masih ingat, ya. Jamaah tu masih ingat bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberitahu kita mula daripada mencipta alam semesta hingga dihancurkannya alam semesta, Allah memberitahu kepada kita dalam 3 ayat saja. Umur alam semesta, saya ulangi, umur alam semesta, bumi langit dan isinya, maksudnya daripada tiada. Tiada ni macam mana nak gambarkan tiada? Jadi tiada lah. Ini masih ada, ini tiada. Lah kalau saya bubuh macam ni nanti ya ada. Menjadi kemudian ada sekarang ini. Okey. Kemudian nanti jadi tiada lagi. Tidak ada lagi. Sebenarnya hanya ada dalam 3 ayat saja. Allah menceritakan alam semesta mula daripada tiada menjadi ada, kemudian menjadi hanya 3 ayat. Hanya ada dalam 3 ayat saja. Dan itu pun sudah menjadi kajian yang hingga hari ini belum habis. Jadi daripada tiada, kemudian ada, kemudian jadi tiada, hancur semula dalam 3 ayat. Dan ini telah kita pelajari dahulu ya, mudah-mudahan masih ingat itu. 3 ayat itu masih ingat ya? Alhamdulillah. Ya maknanya senyum tu happy lah tu. Macam mana? Alhamdulillah ingat. Alhamdulillah. Yang pertama, ayat pertama ketika Allah menceritakan pada kita bagaimana asal muasal, asal usul alam semesta, terciptaan semesta. Dalam teori yang setakat ini diterima, berlakunya Big Bang, atau dalam bahasa Arabnya apa, masih ingat? Al-Infijarul Azim. Itu ada dalam surah Al-Anbiya ayat 30. Asal muasal, asal usul kejadian alam semesta itu Allah katakan, beritahukan dalam surah Al-Anbiya ayat 30. Istilahnya berlakunya Al-Infijarul Azim. Ya, terpulanglah, jamaahkan sebagai Big Bang, terpulanglah. Jadi sini Al-Infijarul Azim. Infijar Al-Azim.
Namanya Big Bang. Selepas itu, selepas berlaku al-infijarul azim, alam semesta oleh Allah dikembangkan, makin mengecut atau makin berkembang, makin kecil atau makin besar, makin menyempit atau makin meluas. Di sini makin meluas, peringkat ini makin luas. Sekarang inilah. Jadi peringkat kedua namanya Al-Isa. Isa tu maknanya jadi alam semesta makin kembang, makin luas, bukan makin menyempit. Itu ada di dalam surah Ad-Dariyat ayat 47. Dariyat 47. Dan nanti bila tiba masanya berkembang ini, berhentilah. Alam sudah sampai kad maksimumnya, lalu oleh Allah akan dikembalikan kepada asal mula kejadiannya. Dipanggil At-Tayyu, Tayyul Kaun. Ya, Tayyul Kaun. Jadi al-infijarul azim itu ada dalam Al-Anbiya 30. Kemudian Isa'ul Kaun, alam makin berkembang, expanding universe, itu ada dalam surah Adz-Dzariyat 47. Dan yang terakhir nanti, bila sudah tiba masanya alam tidak terus berkembang tapi berhenti, sebenarnya bahkan Allah akan kembalikan alam itu, dilipat, digulung menjadi seperti mana sedia kala awal penciptaannya. Namanya Tayyul Kaun dalam bahasa Arabnya. Tayyul Kaun. Ada dalam surah Al-Anbiya ayat 104. Tengok, hanya ada dalam 3 ayat Allah cerita tentang umur dunia, yang sekarang masih menjadi kajian yang tidak habis-habis. Jadi ada the Big Bang, diikuti dengan expanding universe, kemudian ada Big Crunch. Tayyul Kaun tu mungkin Big Crunch, dan lenyaplah. Itu ada dalam surah Anbiya ayat 104. Allah berfirman, yauma natwis sama'u katayyis sijilli lil kutub. Pada hari kami akan melipat, menggulung langit, kata Allah, seperti mana lipatan kertas. Itu mana dihancurkan. Kama bada'na awwalam khalqin mu'iduhu. Sebagaimana kami memulakan penciptaan yang pertama, kami kembalikan semua alam. Jadi asalnya alam tu macam mana tadi? Asalnya tiada kan? Asalnya tiada, maka akan dikembalikan tiada lah. Tiada. Dan bila sudah tiada, bertukarlah, berpindahlah kita ke alam yang lain. Alam ini yang tidak ada. Alam dunia sudah Shadaqallahul Azim, sudah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pindah ke alam lain. Semua sudah berada di alam barzah. Berapa lama di sana? Wallahu a'lam. Bila Allah sudah kehendaki, dipindah ke alam yang lebih sempurna, lebih hakiki. Namanya alam akhirat. Alam akhirat. Kita masih di alam yang paling rendah ya, ad-dunya namanya. Hanya 3 itu ya, 3 ayat itu Allah cerita tentang umur alam semesta, mulai pada tiada sehingga sekarang hingga tiada. Nah, ayat yang ke-59 surah Al-Furqan yang kita pelajari ini, Allah cerita tentang penciptaannya nih. Nih, Allah cerita daripada infijar itu hingga di sini nih. Belum sininya. Mulai daripada al-infijarul azim hingga proses ittisa'ul kaun.
hingga sekarang ni lah, yakni memakan masa berapa itu? 6 hari. 6 hari. Jamaah sekalian, Al-Quran hanya beritahu kita maklumat 6 hari, 6 yaum. Tetapi Al-Quran tidak memberikan perinciannya atau bahkan apa maksudnya 6 hari itu. Sehingga di sini para ulama dahulu dan sarjana kini sentiasa berbeza pendapat. Mereka coba apa yang dimaksudkan 6 hari, 6 hari, 6 hari. Walaupun mungkin pendapat yang paling kuno tapi salah, pendapat paling kuno tapi salah, sayangnya masih diikuti. 6 hari itu karena mereka percaya dahulu Allah memulakan penciptaan bumi langit dan Isnin itu pada hari Ahad katanya. Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumat siap 6 hari. Hari Sabtu Allah penat cuti. Sebab itu disebut hari Sabtu. Bahasa Arabnya subatun. Subatun bahasa Arab, bahasa Ibrani sabatun. Bahasa Arabnya cuti. Sehingga ada cuti sabatikal. Itu pendapat yang paling kuno tapi salah. Malangnya diikuti. Macam mana Allah mulakan penciptaan alam semesta hari Ahad, hari Isnin, sedangkan bumi langit isinya pun belum ada. Dari mana datangnya hari? Apa lagi hari Ahad, Isnin, Selasa itu ditentukan satu hari itu, yakni berdasarkan pusingan bumi pada paksinya. Bumi pun masih belum ada, dah dikira mana. Dan itu konon disebabkan pendapat orang Yahudi ortodok dahulu. Sehingga Yahudi sampai sekarang kan masih percaya kan, ramai percaya. Sehingga hari Sabtu, hari cuti itu hari rehat karena Allah penat. 6 hari non-stop. Ini bermakna menurut pahaman yang paling kolot ini, alam bumi langit dan isinya ini sudah selesai dah. Dah selesai dah dapat CF lah istilahnya. Lah kan 6 hari mendapat CF. Tentulah pendapat seperti ini susah untuk diterima, sulit untuk diterima. Ada pendapat jamaah sekalian yang mungkin agak sedikit beralasan tapi juga belum dapat diterima oleh seluruh sarjana muslim. Ada pendapat yang dimaksudkan 6 yaum oleh Al-Quran itu Allah berikan maklumat, Allah berikan clue-nya, yakni ada dalam surah An-Nazi'at. Kata ini pendapat ya. Ini pendapat. Coba lihat surah An-Nazi'at. Mula ayat 27. Ayat ini ada yang memahaminya, inilah maksud Allah mencipta bumi langit dan isinya itu 6 hari itu. Nazi'at 27, dari 27. Nazi'at itu surat malaikat pencabut nyawa. Demi malaikat yang mencabut nyawa dengan sekeras-kerasnya. Ayat 27 Allah berfirman, "Antum asyaddu khalqan amis sama' banaha." Adakah kamu wahai manusia asyaddu khalqan, lebih dahsyat, lebih hebat penciptaannya atau langit? Allah bertanya pada manusia, "Hai manusia, kamukah yang lebih dahsyat, lebih hebat ciptaannya ataupun langit?" Maksudnya, menurut kamu mana yang lebih hebat? Ciptaan aku, langit ciptaan aku atau kamu? Menurut kita mana agaknya lebih dahsyat, lebih rumit, lebih susah, lebih kompleks? Agaknya manusia lebih, ini gunakan bahasa kita ni jam sekalian. Sebab Allah dalam ayat ini untuk memahami kita. Sebab bagi Allah tidak ada yang susah. Bagi Allah
dalam menciptanya. Karena Allah hanya perlu kun fayakun, jadi. Tapi kalau dinisbahkan pada kita, menurut kita agaknya mana yang lebih dahsyat, lebih hebat, lebih mengagumkan? Ciptaan kita atau ciptaan langit? Menurut kita, manusia sangat lebih susah lah, sebab manusia pelik. Ada boleh senyum, boleh nangis, boleh marah, boleh langit. Mungkin lebih aneh, lebih ajaib. Allah kata tak. Ibaratnya langit itu lebih dahsyat daripada mencipta kamu. Bahasa kita seakan-akan Allah berfirman, aku dahulu cipta kamu, petik jari ya jadi kamu. So langit lebih dahsyat. As-saduha banaha. Kemudian inilah yang dimaksudkan 6 hari menurut satu pendapat ya. Pertama, rafa'a samkaha fasawaha. Itu yang pertama. Apa tu? Rafa'a samkaha fasawaha. Ia telah meninggikan langit itu, binaan langit itu, wa fasawaha, menyempurnakannya. Apa agak maksudnya ini? Fasa pertama, langit ditinggikan dan disempurnakannya, disamakannya. Mungkin kalau bahasa awam ya, langit tinggi gitu, langit tinggi lalu disempurnakan, mana disempurnakan, diselesaikan binaannya sehingga dapat CF, mungkin gitulah maksudnya. Tapi kalau kita artikan rafa'ah itu meninggikan, jemaah sekalian, coba kalau kita artikan rafa'ah mana meninggikan, tinggi diukur dari mana? Coba. Kemudian Allah tinggikan langit. Tinggi langit, lawan tinggi rendah kan? Kalau tinggi itu diukur, dilihat dari mana? Waktu itulah. Iya, waktu dari mana tinggi? Dari bumi. Bumi belum ada. Ya, tinggi dari mana ya? Ya dari mana-mana lah. Habis mana-mana pun belum ada. Itulah, jadi kalau ayat difahami secara saintifik memang bukan begitu maksudnya. Rafa itu jamaah sekalian, sebetulnya makna asalnya bukan mengangkat. Rafa itu makna asalnya menjauh. Contoh, tadi sudah kita seperti ini ya. Apa tadi ini? Ini Fijarul Azim tadi, kan? Big Bang tu, katakanlah jamaah sekalian. Ini sebenarnya kita tak boleh gambar karena tidak ada ya. Sebelum Fijarul itu tidak ada apa-apa. Kosong, daripada kekosongan. Walaupun mungkin ahli-ahli fisik mengatakan itu sebagai at-tafarrudul awali dalam bahasa Arabnya. At-tafarrudul awali, bahasa Melayunya tafarrudul awali lah. Jadi mana ketika masih jadi itulah. Apa ya tafarrudul awali? Initial singularity. Apa Melayunya apa tu? Singularitas awal. Tahu singularity? Singularity. Apa mana singularity? Bukan. Dalam istilah fisika, singularity ini suatu keadaan, di mana yang ruang waktu yang ada, unsur yang ada dalam semesta ini. Allah SWT kan ada 3 unsur. Satu madah, namanya materi. Kedua energi, tokoh. Ketiga ruang, space, makan. Keempat waktu. Alam semesta ini ada 4 unsur ini, tak lebih. Ketika keempat-empat ini masih betul-betul berada dalam satu tempat yang sangat kecil, yang tak terhingga saiznya, kecilnya, sehingga tak nampak. Jadi nak sebutkan meta pun bukan, itu dipanggil at-tafarrudul awali. Istilah ahli fisik lah. Kalau istilah Al-Quran yang Adam lah, tidak ada lah, bukan. Jadi kadang-kadang titik ini masih nampak, tapi sangat mampat, sangat manfaat. Kathafah, maknanya dia punya apa? Mampat lah. Apa mampat? Iya, mampat.
Destiny, kemampatan, kerapatan sangat-sangat rapat sehingga tak nampak. Tetapi kemudian meletup. Kan tadi al-fijarul azim tadi kan. Katalah benda yang tak nampak karena halusnya ni maupun dasar kawan yang sadar meletup. Agaknya meletupnya terpencarnya kemana agaknya? Kalau benda yang meletus. Melentingnya serpian kemana agaknya? Ke atas, ke sini, ke semua kan? Nah inilah mana rofa'ah tu. Rofa'ah tu maknanya sesuatu yang makin jauh daripada tempat asal tu, bukan tinggi. Kalau tinggi itu katalah kalau kita di sini atas lah, itu tinggi. Jamaah letupkan bom, janganlah bom itu nanti kena saman. Mercon lah kan, kita belum mercon kemudian meletuskan, kan nanti serpian dia akan ke seluruh arah. Maknanya menggunakan ke seluruh penjuru. Itu makna rofa'ah. Jadi semasa berlakunya infijalul azim ini, semua benda menuju ke semua arah. Itu makna rofa'ah. Alang yang ditinggikan. Sawa ni sawa menarik. Sawa apa maknanya kayaknya? Di situ sawa menyempurnakan. Fasawaha. Enggak tadi. Lalu Allah menyempurnakan. Sawa bukan menyempurnakan, di situ maknanya sama. Sawa tu sawa. Tu Pak Imam kalau nak solat apa suruh makmum? Sawu. Takkan saw itu sup minum. Sawu watarasawu. Sawu tu maknanya samakan, luruskan. Sawu kan sawu. Sawayu sawi itu maknanya sama. Artinya melentingnya sini, katalah kalau sini melentingnya sejauh ini, sini pun sejauh sini, sini pun sini, ni. Nah, sama jauh itu namanya sawa. Bukan sempurna, sempurna maknanya makna sempurna. Jadi sama kuatnya. Energi tadi apa? Apa tadi? Mocek. Sejaya pasal ni sebenarnya kalau apa namanya di ilmu fisika kan, fluktuasi sebenarnya kalau dalam bahasa fizik. Yalah, fluktuasi, fluctuation. Itu dalam kalau bahasa fisika kan itu. Jadi kemampuan fleksi itu sama. Bukan maknanya ke sebelah kanan, sebelah kiri, jauh, sini, dekat. Makna energi sangat, itu makna sawa. Jadi benda waktu selepas berlaku infijalul azim, semua dari fluktuasi kuantum namanya, itu sama jauh, sama besar. Itu fasa pertama. Kata pendapat inilah. Kita belum lahir, tu. Kuala Lumpur belum ada. Kemudian yang kedua, al-tasha lailaha, itu hari kedua, itu makna fasa kedua. Wa al-tasha lailaha, lalu dia di situ apa terjemahnya? Al-tasha lailaha, terjemahnya apa? Ia menggelapkan. Al-tasha menjadikan gelap. Lailaha, malamnya. Lah, malam memang gelap lah, takkan. Dan menjadikan gelap malamnya. Menjadikan malam yang gelap. Ya, wa aqtasha lailha bolehlah, dan menjadikan malam gelap boleh, atau menggelapkan malamnya. Ada yang mengatakan yakni dan ia menutupkan malamnya. Malam ni apa sifatnya ya? Malam gelap kan? Maknanya alam semasa waktu itu dipenuhi dengan kegelapan. Tidak ada cahaya sikit pun. Isinya yang gelap-gelap, tidak ada cahaya apa? Sedikit ya? Sedikit cahaya apa? Kalau nasi sesuap, daging seketul. Kalau cahaya
Yalah, takkan seketul cahaya. Bahasa saya seberkas cahaya. Untuk cahaya seberkas itu kata ada puisi itu saya baca, dia kata seberkas cahaya. Tak ada. Sepercik, tak ada. Hanya gelap gulita. Tapi kegelapan itu bukan bermakna tidak ada. Kegelapan itu isinya hanya energi saja. Lautan energi yang ada. Lautan energi. Muhitut taqah dalam bahasa Arabnya. Lautan energi. Dalam bahasa Melayu, ya lautan energi lah. Ibarat laut tapi bukan terdiri pada diisi dengan air, tapi diisi dengan energi yang sangat gelap, yang tidak diketahui hakikatnya tapi dipercayai kewujudannya. Pelik ya, energi ya tidak diketahui apa hakikatnya tapi diketahui keberadaannya, yang sekarang masih menjadi unsur terbesar di alam semesta, sehingga saintis hari ini pun hanya pasal mereka bingung memberikan nama, dipanggil dark energy. Hingga hari ini tanyalah saintis yang paling tak punya rambut sekalipun, pasti jawabnya tak. Saintis ini kalau dah pandai sangat jamaah sekalian, rambutnya hanya 4 helai, kanan 2 sini 2. Oh betul, itu memang tanda pandai. Kalau rambut lebat tu belum pandai, kalau pandai betul tinggal 2. Dark energy hari ini, bayangkan, dan itu dah diakui. Jika sekiranya benda-benda langit, semua benda langit, matahari lah, bumi lah, semualah galaksi yang bentuk metal ni dikumpulkan lalu dilonggok di satu tempat di alam semesta, ia hanya memenuhi 5% saja tempat di alam semesta. Bila semua galaksi dikumpulkan, dilonggokkan di satu tempat, ia hanya menempati 5% daripada keluasan alam semesta. Tapi yang 95% itu apa? Mereka jawab itu dark energy. Tidak diketahui hakikatnya, tetapi dipercayai kewujudannya dan dapat dirasai kesannya. Dan dark energy itulah yang mampu mendorong segala benda langit makin menjauh, yang menjauhkan langit makin luas itu. Itu ada tenaga yang luar biasa, dark energy. Tapi mereka hanya tahu yang lawan dark energy, namanya graviton. Kita panggil gravity. Graviton tu kan yang menarik kan, graviton. Kita kenal graviton, kita kenal foton. Proton yang kenal lah, ini foton. Foton tu bentuk sinar tu kan, dari matahari yang menyebabkan tumbuh-tumbuhan jadi fotosintetis. Itu kan karena cahaya fotonnya. Itu yang dikenalinya graviton ya. Jadi itu fasa yang kedua, gelap gulita, tak ada apa-apa, tapi isinya hanya energi yang dipanggil dark energy itu. Kemudian yang ketiga apa dalam ayat itu? Masa ketiga, hari ketiga, wa akhraja duhaha. Yang ketiga, fasa ketiga, dan dia mengeluarkan duhaha, cahayanya. Ada jamaah saya memahami begini ya, kalau kita baca terjemahan gitu kadang-kadang malah jauh daripada makna ya. Ini cerita penciptaan alam semesta dahulu kala, tapi diterjemahkan aghtasha lailaha wa akhraja duha, lalu Allah jadikan malam gelap dan terbit waktu duha, waktu duha yang kita kenal sekarang. Macam mana daripada Allah, ayat ini cerita asal usul alam semesta, tapi duha diartikan waktu duha pukul 9 pagi. Macam mana tu? Jadi larinya jauh sangat. Ayat ini memberi maksud pada mulanya alam semesta ini gelap gulita, tidak ada cahaya. Kemudian baru Allah ciptakan cahayanya, bukan siang, cahaya. Siang itu baru wujud dalam isis yang baru wujud selepas kita duduk di bumi. Betul kan? Selepas ada matahari. Kemudian Allah ciptakan duha. Duha itu cahaya. Dan cahaya itu, yakni waktu itu sudah bermulalah terbentuknya nujum. Nujum itu bintang.
atau benda langit yang ada cahaya sendiri. Itu fasa ketiga. Hari yang keempat, wal arda ba'da dzalika dahaha, dan bumi selepas itu Allah hamparkan. So bumi Allah ciptakan, kalau menurut ayat ini, menurut pendapat terhadap ayat ini, hari yang keberapa tuh? Fasa yang keberapa tuh? Keempat. Fasa kelima, akhraja fiha ma'aha wa mar'aha. Dia mengeluarkan airnya dan air bumi lah maksudnya, wa mar'aha, dan mar'a itu kalau bahasa orang kampung padang ragut. Tahu padang ragut? Tak tahu. Ya, ini bahasa kampung. Kalau bahasa Bandung apa ya padang ragut? Maknanya kawasan lapang yang digunakan untuk melepaskan binatang-binatang ternakan makan. Kan itu banyak rumput, kambing, itu namanya padang ragut. Maknanya apa tuh ya? Ya akhirnya tumbuhlah tumbuh-tumbuhan, rumput-rumput ada, semak samut ada, air ada. Itu fasa hari yang ke-5. Hari yang ke-6 yang terakhir, wal jibala arsaha, dan gunung ganang arsaha Allah jadikan ia pasak bagi bumi. Arsa itu rosyah. Ingat ya, kalau sebut jabal itu merujuk pada apa tuh? Gunung dari segi fizikalnya. Gunung dari fisikal yang boleh kita nampak lihat, yang didaki itulah, itu bahasanya jabalun. Adapun fungsi gunung, fungsinya kita tak nampak tapi boleh dikaji, namanya rosyah. Quran ada sebut rosyah. Rosyah itu gunung, tapi dari segi fungsinya sebagai pasak bumi, bahasa Melayu lama. Ya bahasa budak-budak sekarang terpelajar, fungsi gunung sebagai stabilizer. Sehingga dengan adanya gunung, bumi tidak goncang, tak ni lah, plat-plat bumi yang berlapis ilham ini tidaklah. Nah, itu fasa, itu hari ke-6 katanya. Jadi Allah memberitahu kita maklumat 6 hari itu macam inilah. Ini pendapat ya, sama ada ayat bermaksud itu wallahu alam. Sebab hanya mendapat. Boleh jadi ya, boleh jadi tidak. Tapi ini pendapat orang dahulu ya, mufassir dahulu. Banyak sahaja Islam hari ini jamaah sekalian, jadi dia tidak setuju dengan pendapat ini. Tidak mengapa, karena memang Allah tidak memberitahu 6 hari itu macam mana, maksudnya 6 fasa ya, sampai tepat 6 fasa. Fasa pertama ya macam orang buat bandar pun kan ada fasa pertama, fasa kedua, fasa ketiga. Bukan sekali kun terus jadi, tak ada. Tidak ada face macam tu. Ada yang lebih saintifik jamaah sekalian ya. Ada yang lebih saintifik ini ya. Dahulu tadi saya katakan bahawa sebelum alam semesta dicipta, kita tidak tahu apa yang ada, karena tidak ada yang ada kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Betul? Sebelum makhluk dicipta, yang ada hanya Allah. Sebab itu Allah punya nama Al-Awwal. Betul? Salah satu nama Allah daripada 99 Al-Awwalu. Dan Allah juga punya sifat Al-Akhir. Apa tu makna awal? Makna awal kata Nabi, laisa qablahu syai'. Allah Al-Awwal maknanya laisa qablahu syai'. Tidak ada sesuatu pun yang mendahulunya. Gitulah. Tidak ada. Jadi sebelum alam semesta, bumi, langit dan isinya, makhluk Allah ciptakan, ya tidak ada apa-apalah kecuali Dia. Kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kita yakini Ahlussunnah macam seperti itu. Hanya dalam proses penciptaan alam semesta ini, kalau berdasarkan surah Al-Quran yang kita baca ada 3 ayat tadi, jadi bermula daripada infijarul azim. Sebab Quran kata asalnya rodkun fafatat nahuma. Nah sebelumnya itulah mereka hanya memberitahu kita at-tafarrudul
awwali. Nih, istilah ini hanya istilah para ahli fisik saja jamaah sekalian. Khasnya belajar tentang lebih tepatnya bukan ahli fisik, lebih tepatnya kosmologi. Para pakar kosmologi memberikan istilah at-tafarrudul awwali, namanya initial singularity, singularitas awal, yang yakni satu keadaan merupakan satu kepadatan, kathafah, density yang tak terbatas, sangat mempat, yang dimana semua empat unsur langit, empat unsur alam semesta, matter ke, energi ke, ruang ke, waktu, berada dalam satu tempat itu, tapi dalam saiz yang tak terhad kecilnya, halusnya, sehingga tak dapat dilihat sebelum berlaku tadi fluktuasi kuantum, Big Bang itu. Kemudian bermula dari situlah waktu itu bumi, langit dan isinya, ya apa isinya? Tak ada lah. Yang tadi dinyatakan isinya hanya, kalau ikut itu tadi, yakni hanya energi, lautan energi. Itu fasa pertama kata sarjana moden sekarang, lautan energi. Muhitut taqah dalam bahasa Arabnya. Bahasa bangsanya apa? Saya tak tahu bahasanya. Lautan energi. Ocean of energy terpulanglah. Sebab ini bahasa bahasa fizik ni bukan bahasa biasa, ya, itu maksudnya istilah kan, bahasa yang tak tahu. Kemudian selepas itu fasa yang kedua, mana hari yang kedua, yaum yang kedua, fasa yang kedua, timbullah apa yang dipanggil dunud duriyah dalam bahasa Arabnya. Dunud duriyah ini kami belajar dahulu, namanya subatomic. Jadi apa? Subatomic lah. Apa itu? Particle subatomic. Bukan lagi atom, tapi baru particle subatomic. Bahasa Arabnya dunud duriyah. Dan itu lebih kurang, Masya Allah, ini menurut kajian ahli kosmologi, ya, 1/1 saat. Berlaku 1/1 juta saat selepas berlaku the Big Bang. Maknanya bukan 1 saat, hanya 1 per, itu berapa? 1/1 second tu berapa lama agaknya? 1 second, 1 second. Kalau 1/1 second daripada samudra energi, tiba-tiba muncul dunud duriyah subatomik dalam masa 1/1 juta second. Alam semesta diisi dengan itu fasa yang kedua. Fasa yang ketiga, barulah terbentuknya bermacam-macam atom. Adzur, bahasa Arabnya dur. Barulah wujud atom, ya, atau dipanggil apa tu, ya, kalau bahasanya, ya atom lah. Dipanggil nucleosynthetic atomic. Itu sudah mulai nampak, metanya sudah mulai nampak, ya.
Nukleosidosis atomik. Kathratul halaya adriyah dalam bahasa Arabnya. Itu berlaku terjadi ratusan tahun selepas Infijarul Azim. Ratusan ribu tahun, bukan sekelip mata. Fasa yang keempat, hari yang keempat maksudnya kalau ikut hari ini sini, terbentuknya galaksi. Buruj, sudah mulai terbentuk galaksi. Bahasa Melayunya apa? Galaksi bahasa Melayu galaksi, ya. Bahasa Melayu galaksi. Ya iyalah, galaksi. Warna putih galaksi, bahasa Melayu galaksi. Ya. Tak tahu apa nama galaksi itu galaksi yang pertama. Itu galaksi yang pertama. Bukan galaksi kita ini. Galaksi tempat kita berada ni bukan galaksi yang pertama. Yang pertama jauhnya sekarang ni berada 13.7 bilion tahun daripada kita. Paling jauh sekali. Itu yang mula-mula terbentuk. 13.7 bilion tahun cahaya. Bilion tahun cahaya. Maknanya cahaya pun memakan masa 13.7 tahun untuk menempuh jarak sejauh itu dengan kepantasan kelajuan 300.000 km sesaat. 300.000 km saat, 2 saat 16.000 kan. Jadi kalaulah kepantasannya kelajuannya 300.000 km sesaat, jamaah katalah kalau punya kendaraan selaju cahaya dah pergi daripada KL ke JB berapa lama? Menguap belum sempat selesai dah sampai. Iya, 300.000 km sesaat. Sedangkan bumi ini lilit dia jauh perjalanan bumi daripada satu ke titik yang lain hanya 40.000 km. Jadi kalau kita boleh naik pesawat, kapal atau terbang atau selaju kecepatan cahaya, satu saatnya berapa kali meli bumi? Bagi aja lah 300.000 bagi 40.000. Itu baru sesaat. Sementara galaksi yang terjauh yang dikatakan terawal lahir, jauhnya dari kita sekarang ini 13.7 bilion tahun cahaya. Sudah mulai terbentuk. Ya. Galaksi kita belum ada. Ya. Galaksi kita belum ada lagi. Fasa yang kelima, sudah mulai terbentuknya planet-planet. Itu fasa kelima. Ya, termasuk bumi kita. Dan bumi kita ini jamaah sekalian dipercayai menurut hitungan para pakar kosmologi, yakni wujud 5 bilion tahun yang lalu. So umur bumi kita, bumi yang kita duduk ni lah, umurnya sudah 5 bilion tahun. Waktu tu bumi tidak seperti ini. Sebab ingat, asalnya hanya energi yang sangat panas. Karena adanya atom, kemudian mereka jadi menyatu, kemudian jadi sangat lama, bukan sehari dua. Baru bumi kita sudah 5 bilion tahun. Maknanya berapa lama bumi terbentuk dikira daripada Infijarul Azim. Kalau bumi kita dipercayai umurnya 5 bilion tahun, agaknya bumi kita terbentuk berapa tahun selepas berlakunya Infijarul Azim? Boleh, itu matematik paling sekolah darjah 3 tahu. Berapa lama? 13.7 tolak 5. Apa pula susah? Kan? Maknanya selepas lebih kurang 8 bilion tahun selepas berlaku The Big Bang, bumi baru wujud. Jadi bukan baru, bukan dicipta dari awal-awal lagi. Dan waktu itu manusia tentu belum ada. Bumi belum dihuni oleh manusia. Ingat, manusia seperti mana yang kita telah pelajari,
dulu ya, surah apa dulu kita tafsir apa tu? Manusia ni yakni makhluk berakal terakhir yang Allah ciptakan di bumi. Manusia adalah makhluk berakal terakhir yang Allah cipta di bumi. Makhluk bernyawa terakhir. Sebelum kita ini sudah ada malaikat, sudah ada jin, bahkan sudah ada makhluk yang bernyawa tapi tidak berakal. Contohnya hayawan. Jadi jangan fikir kita ini, umur kita ini lebih tua daripada umur buaya umpamanya. Buaya lebih tua. Iya. Tuh nenek moyang kita pun ni, nyamuk tu lebih tua je mas kan daripada kita. Itu dah jutaan tahun, tak tahu berapa lagi. Bahkan yang sebangsa dengannya, yang seumurnya sudah pupus lama. Dinosaur sudah lama pupus. Lebih kurang 300 juta tahun yang lalu dinosaur hilang. Kita ini makhluk yang terakhir. Sehingga bahasa pensarah tafsir saya dahulu, kamu tahu tak, kamu manusia ini adalah makhluk terakhir yang Allah antar ke bumi. Bermakna ketika kamu manusia, yakni Adam dahululah, dan keadaan kita ribuan tahun, ketika Allah antar kamu ke bumi ini, bumi sudah berumur senja. Ya, betul. Sehingga Nabi Muhammad pun pernah bersabda, jarak antara aku diutuskan oleh Allah sebagai Nabi dengan hari kiamat kahata ini. Nabi menunjukkan dua jarinya, jari tengah dan jari tunjuk, dan dirapatkan. Maknanya kalau ini Nabi diutus Nabi, kiamat sudah. Sedangkan kita ini 15 abad lebih kurang selepas Nabi. Mana kita dengan kiamat lagi dekat, mungkin sudah. Sebab itu kalau kita lahir ke dunia sekarang ini, tiba-tiba bumi dah macam nyanyuk, memang patutlah. Lah memang dah senja, bumi nyanyuk je mas sekalian. Sering batuk-batuk, dah sakit kan, bumi sakit-sakit, batuk-batuk. Lepas itu kadang-kadang berjalan pun dah tak stabil, dah gerak, gempa bumi lah itu. Batuk-batuk, gunung berapi, dua kali batuk orang dah lari. Iya. Dahlah makin tua kan, isi yang penumpangnya pula bertambah kan, mesti bertambah, makin beratlah. Isi perutnya pula dikeluarkan. Sedangkan bumi masih dipaksa bergerak sama lajunya dengan dahulu. Anda bayangkan naik bas yang baru, dipandu dengan kelajuan 150 km, tak apalah, baru. Penumpangnya sedikit. Sekarang bas ini sudah berumur 50 tahun katalah. Kemudian di muatannya pula sangat banyak. Bukan hanya 5 orang, tapi 500 orang duduk di bumbung. Iya. Kru-krunya itu sudah longgar. Tayar botak. Dipandu dengan kelajuan sama 100. Macam mana coba? Nah, bumi sekarang macam ni lah. Jadi jangan fikir bumi sekarang ini sudah, oh bumi masih remaja lah, masih macam anak dara. Tidak. Saya lupa dulu ayat apa yang masa belajar tafsir itu, pensara saya tiba-tiba ke situ arahnya. Memang ada dalam Al-Quran, tapi saya lupa ayatnya. Ayat itu memang memberitahu kita bahawa ketika kita diantar oleh Allah ke bumi, bumi sudah berumur senja katanya. Sebab itu kalau sekarang dah batuk-batuk, sering sakit, sering demam, kadang demam, menggigil semuanya. Kan dah tak pasti kan? Macam mana ya, dahulu dah bulan macam ini sepatutnya hujan, kenapa kemarau? Ini sepatutnya dah kemarau, kenapa hujan? Ini kenapa panas? Kenapa? Kalau kita tanya bumi, kalau bumi boleh jawablah, iyalah aku dah tua lah cu. Sudah wal asri, sangat tua. Umurnya sudah 5 bilion. Tak tahu berapa lama lagi. Nah, tapi tak apalah, jangan khawatir. InsyaAllah sempat raya lah, insyaAllah.
InsyaAllah sempat raya. Nah, ya insyaAllah sempat raya. Jangan khawatir. Maknanya kalau yang dah tempah baju tu tak payah dibatalkan lah. Tak payah dibatalkan. InsyaAllah. Fasa yang keenam dan yang terakhir. Hari yang terakhir, yakni muncullah kehidupan di muka bumi. Ada makhluk hidup. Tapi bukan manusia yang pertama. Dipercayai makhluk hidup pertama disebut Allah, yakni keluar daripada air. Mula-mula sekali muncul air yang terdiri pada satu sel saja. Jadi daripada di sana. Kemudian berkembanglah, jadilah seperti sekarang, dan manusia yang terakhir. Waktu itu bumi sudah ada penghuninya, terciptalah ekosistem yang sangat harmoni antara kita dengan planet yang lain, dan kesemuanya, semua ini sama hingga hari inilah, paling tidak hingga hari ini kita sudah alam semesta sudah berumur 13.7 bilion tahun tadi. Umur kita sudah daripada mula hingga sekarang. Berapa tahun lagi bakinya? Wallahu a'lam. Yang pasti masih lama ke masih? Yang baki mesti sikit kan. Allah pun bagi tahu Al-Quran, iqtarabatis saat, kiamat sudah hampir. Takkan kita masih berfikir 20 bilion tahun lagi. Untuk ukuran kita mungkin masih lama, karena bagi umur kita mungkin tinggal beberapa tahun, sedangkan bumi mungkin masih sekian bilion tahun. Tapi untuk ukuran umur bumi, ia berbeza-beza. Itu salah satu pendapat juga, tapi diberikan oleh sarjana kini dan berbeza dengan apa yang diberikan oleh orang-orang dahulu. Walau bagaimanapun jamaah sekalian, kerana Al-Quran ini tidak memberitahu kita 6 hari itu apa maksudnya. Bila itu 6 hari 1, 2, 3 itu pun jangka masanya tidak sama. Contohlah ketika alam semesta masih dipenuhi oleh lautan energi, muhitut taqah, lamanya masanya berapa lama? Tak samalah dengan ketika alam sudah mulai ada partikel subatomik. Tidak sama. Dan tidak sama juga masa yang ada ketika alam sudah mulai terbentuk dalam alam semesta atom umpamanya. Jadi 6 hari itu masanya bukan ini mesti sama, tak ada. Ada yang sekejap, ada yang sangat, tapi sekejap pun jutaan tahun. Jadi kalau kita dibanding dengan umur alam ni, kita ni sebenarnya bukan siapa-siapa dan bukan apa-apa lah. Ya, ini maknanya apa ya? Ada sesaat agaknya. Sana bagi contoh gini ya jamaah sekalian ya. Tolong jamaah fikirkan agak-agak kita berapa lama. Dahulu pernah saya beritahukan ayat ini, tapi untuk renungan lagi sekali. Menurut Al-Quran kita ni asalnya macam mana? Adakah tiada? Tiada ya? Tiada. Itu tepatnya sebenarnya jamaah boleh rujuk dalam surah Al-Baqarah ayat 28. Asalnya tiada. Berapa lama kita tiada? Berapa lama? Tak tahu kan? Tak tahu. Ini tak tahu tu macam ni. Tak tahu. Lah tak tahu kan macam ni kan? Kemudian selepas kita tiada, Allah adakan. Bila kita mula diadakan? Dalam perut ibu kan? Dalam perut ibu, kemudian lahir hingga kita mati. Berapa lama? Setelah itu berapa lama sini? Ini fasa pertama. Kemudian berapa lama fasa kedua? Okey, jamaah minta berapa aja lah, senang cerita. Yang ini tak tahu. Okey, yang itu tak tahu. Yalah, yang tak tahu kan, sebab Quran tak beritahu, macam mana tahu. Kemudian yang fasa kedua ini sekarang hidup berapa lama? Minta berapa tadi? 100 tahun. Okey, 100 tahun. Ya apalah ber-100 tahun. Baik, selepas 100 tahun kemana nanti? Mati kan? Pindah ke alam
barzah. Ini alam barzah. Ini nomor 1, ini 2, ini 3. Berapa lama di alam barzah? Tak tahu. Okey, tak tahu. Alam barzah kekal ke tidak? Kekal. Barzah. Tidak. Namanya barzah itu kan sepadan tiap hari. Itu menunggu untuk penerbangan berikutnya. Selepasnya namanya alam akhirat. Keempat akhirat menurut Al-Quran surah Al-Baqarah 28. Berapa lama? Tak tahu. Kekal. Ini tahu. Kekal. Apa tak tahu? Nah, tadi kan cerita umur. Sekarang agak-agak berapa nilai 100 nih jamaah sekalian? 100 tahun agaknya berapa nilainya? Berapa persen dibanding tak tahu? Dibanding tak tahu yang sebelumnya? Kosong kan? Dibanding tak tahu selepasnya? Kosong. Dibanding kekal? Kosong. Sekarang berapa persen nilai 100 dibandingkan tak tahu campur kekal? Inilah sebenarnya hakikat kita di dunia ini. Dahulu cikgu saya namanya ilmu apa? Waktu saya belajar bukan matematik. Namanya algebra. Saya tak kenal matematik, saya kenal algebra. Aljabar dipanggilnya. Atau alhisab. Jadi namanya saya masih ingat. Ya, Allah akan terima segala amal beliau. Namanya Amal Sa'dani. Cikgu Amal Sa'dani. Dia beritahu, dia di tempat kami mengajar apa namanya al-hisab, di kelas lain mengajar akidah. Jadi kalau dia ngajar di sini mungkin bingung nak panggil ustaz ke cikgu ni. Sebab dia menguasai banyak ilmu. Bila dia mengajar matematik, dimasukkan unsur akidahnya. Bila mengajar akidah, dimasukkan matematiknya. Kita tak perasan. Setelah dewasa baru, pandai sungguhlah dulu Pak Ahmad. Dia pernah bagi tahu gini, dia kata, satu kalau di darabkan satu ada berapa katanya? Ada berapa? Satu darab dua. Satu darab 1000. 1000. Nah. Satu darab kosong. 1000 darab kosong. 1.000.000 darab kosong. Lalu bagi masa itu, apa cikgu, apa guru canu apa? Kamu tahu tak maknanya? Satu tu ada nilainya, ada nilainya ada. Setiap angka, bila angka ni sekecil apapun, bila didapatkan dengan angka yang ada nilai, pasti ada nilainya. Satu darab satu ada nilainya, sebab satu kan ada nilai. Sebaliknya angka sebesar apapun nilainya, 1 juta tu kan besar kan nilai dia. Tapi didapatkan kosong tak ada nilai kan? Apa hasilnya? Kosong kan? Nah, begitulah umur kamu katanya. Kalau umur kamu nanti di dunia kata 80 tahun atau 100 tahun dibandingkan dengan kekal abadi, dibandingkan tak tahu, nilai 100 tahun itu berapa persen? Kosong. Iya. Jangankan 100 tahun, 1.000.000 tahun kita hidup di dunia dibandingkan kekal, kosong. Kan infinity kan? Waktu itu baru, Masya Allah, ini ngajar matematik, ngajar akidah. Sampai sekarang saya masih ingat. Dia pandai menggabungkan dua ilmu tu. Jadi pelajar pun akhirnya seronok lah. Matematiknya tahu, apa namanya, akidahnya pun tahu. Dan sekarang saya sampaikan ni sebenarnya ilmu yang diajarkan oleh guru saya tu, namanya Amal Sa'dani. Ya, Amal Sa'dani namanya. Jadi, dan ini ayatnya rupanya, dia kita 100 tahun dia ingat lama. Lama, iyalah lama kalau kita bandingkan 50 tahun, 2 kali ganda. 100 tahun berbanding 1.000.000 tahun, ada nilai dia, ada makna dia. 1.000.000 tahun 100 tahun dibandingkan 1 bilion tahun, ada nilai dia. Tapi kalau 100 tahun dibandingkan tak tahu campur kekal. Maknanya kita hidup ni dunia sebenarnya ibarat lampu. Asalnya kata lampu kan, asalnya padam. Berapa lama padamnya tak tahu. Lepas itu padam, sekarang padam. Lepas itu nanti
sekarang nyala, kemudian padam. Berapa lama padam? Tak tahu. Kemudian padam, kekal. Kalau itu nyalanya berapa saat? Jadi ibaratnya kita ibarat lampu itu padam, puk cepat, padam. Sekejap itulah hidup kita. Tapi walaupun sekejap, ini paling kritikal. Karena sekejap ini bila disalahgunakan, kekal dalam neraka. Tapi bila dimanfaatkan, walaupun sesaat, kekal dalam. Jadi hidup yang paling kritikal, fasa kedua yang paling kritikal itu di dunia, bukan di alam barzah. Alam barzah tidak kritikal. Kenapa tidak kritikal? Karena masa itu, alam itu untuk kita, masa untuk kita terima balasan. Ibarat budak-budak SPM, masa yang paling kritikal itu semasa ia di bilik pemeriksaan itulah. Masa depannya ada pertanyaan, soalan untuk jawab itulah. Itu paling kritikal, yang 2 jam setengah tu. Bila dah habis pemeriksaan, tunggu 3 bulan, kementerian sudah keluarkan keputusan, pelajar semua pergi ke sekolah masing untuk ambil result, itu kritikal atau tidak? Tak. Malam hari sembahyang hajat, sujud 27 jam sekalipun, takkan mengubah keputusan. Mau menangis darah tak ada makna. Yang boleh mengubah keputusan itu elok tak elok, semasa dia masih berada dalam bilik pemeriksaan tu kan. Jadi yang boleh mengubah nasib kita di akhirat itu sekarang ni lah, bukan di alam kubur. Dan Allah hanya bagi masa sekejap aja. So itu kalau sekejap itu disalahgunakan ya mas kan, disia-siakan, ya hanya untuk hehehe, ya. Sangat kita itu rujuk surah Al-Baqarah 28 tu ada tu. Ini contohnya nih. Kalau jamaah belajar memahami ayat itu dengan menggunakan ilmu matematik yang paling basic pun, insyaallah kita dapat kefahaman yang hebat, yang hebat. Itu jamaah sekalian ya. Jadi saya kata tadi, ayat ini memang ayat kauniyah, tetapi Allah tidak memberikan perinciannya. Seakan-akan Allah menyerahkan kepada hambanya untuk memikirkannya. Dan ternyata sekarang memang banyak pendapat berkaitan dengan 7 hari itu 6 masa itu apa maksudnya. Jadi tak ada kepastian. Hanya mungkin ada yang dahulu nampaknya agak berbau mitos lah. Pendapat mengatakan Allah cipta alam semesta mula hari Ahad, itu myths lah, itu mitos yang sangat kuat lah tu. Sekarang sudah ada sarjana yang mungkin agak ilmiah, walaupun mungkin dia katakan 100% benar pun tidak, tapi nak kata 100% salah pun nampaknya juga tidak. Dan kalau kita mau tafakur seperti itu, insya-Allah kita akan merasakan betapa dahsyatnya kuasa Allah Subhanahu Wa Taala di alam semesta ini yang Allah perlihatkan di hadapan kita. Allah sedang menunjukkan kedahsyatan kekuasaannya di depan kita. Kalau itu kita dapat rasakan, saya yakin ketika kita mengucapkan Allahu Akbar, saya yakin kita merasa begitu kecil sekali. Karena Allahu Akbar maknanya kan Allah Maha Besar kan. Kita kata Allahu Akbar Allah Besar, hati pula dapat merasakan, mata hati dapat melihat kebesaran kuasa Allah di alam semesta. Ya pasti gerunlah hati, menangis mungkin baca Allahu Akbar. Tapi karena keagungan Allah tu belum meresap dalam hati kita, karena kita mungkin masih kekurangan maklumat, sebut Allahu Akbar mungkin dah tak rasa apa-apa. Mungkin Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Macam mana sebut Allahu Akbar, Allah Maha Besar, tapi sikit pun tak rasa. Itu masalah kita. Itu kena dibetulkan ya. Ya macam mana? Dia kata Allah Maha Besar tapi tak dapat merasai kebesaran. Cuk macam mana? Akhirnya Allah apa ya? Bahkan Allahu Akbar yang diingat tak tahu apa yang diingat. Sehingga menyebut pun kadang macam main-main lah. Allahu Akbar, bar. Itu macam mana lah? Janganlah. Subhanallah. Subhanallah. Akhirnya dengar si sub. Alhamdulillah.
Jangan. Esok kiamat nanti rugi kita. Kalau disoal malaikat macam mana tu? Macam tu bacanya. Ya biar perlahan lah. Baik khusyuk satu persatu, bukan andul. Andul ni apa maknanya? Andul. Mudah-mudahan diberkati, lebih kurang dimaafkan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi wal asrina fi khuslatin amanu mursalihat. Wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.